тиширыула джоюлгъан этедиле. Нек джоюладыла? Интернетде алагъа итле табыладыла, калак итле табыладыла. Аланы тиширыулагъа ариу айтып, эшитирге излеген сёзлерин эшитип, юйлеринде терлерин сюртмеген эр кишилерин эрши кёргюзтюп, алагъа керекли внимание бермегеннге санатып, кеслерине айландырып, бузгъан этедиле юйдегилени. Аллынга келе тиширыу: «Мен джашаялмайма муну бла. Бу меннге алай этмейд, былай этмейд, къарамайды, алай этмейд, былай этмейд», — дейд. Разводун тапханлайына къарасанг, кесек замандан хап-хазыр болуп турады эрге чыгъар адамы. Ол сеннге келген сагъатда, айырылыргъа ниети бла келген сагъатда, аны уже эри хазыр болуп турады, сакълап эшик артында. Эй Аллахны къуллары, ол бюгюнлюкде бизни сабийлерибиз бла, бизни къызларыбыз бла болады. А насып табамылла дейсиз ала, огъай, тапмайла, 2 айдан энтда къайтып келеди ол тиширыу. Бу эрге чыкъгъаным хакъымы бермейди, дейди. Къарамайды, дейди. Да меннге не дейсе? Атанга айт, къарнашынга айт десенг, а къарнашым билмейди мен эрге чыкъгъанымы. Атам разы болмай тургъанлайына чыкъгъанма. Атам разы тюйюл эди мен эрге чыкъгъаныма. Энди атама баралмайма, дейди. Атанг разы тюйюл эсе, эрге не чыкъгъанса? Ол зат барды бизде бюгюнлюкде. Ол зат джайылып турады бизде бюгюнлюкде. Нек? Эр кишилени джумушакълыкълары амалтын. Юйлерине, юйдегилерине къарамагъан амалтын. Ким къайда болгъанын, ким бошап этгенине къаралмагъан амалтын. Ол зат джайылып турады бизни юйде.